Hoseng hona mommamedi ke kopa hanyane fela hore ke o fe leeto ke lena ka tsatsi le leng ke ile ka kena motseng o mong ha ke fihla sebakeng sena yaba ke fihla ho se seng sa diterata ka hare ho motse e ne le mesong ka bohora ya botshelela ha ke feta mono ke ile ka bona lemati le ka pele le butswi ka ema ka sheba hanyane hore na ho etsahala eng kapa hona le motho ya tlang ho le kwala lemati lena ka ya pele ka koloi ka bela ka ikhutlisa ha ke khutlela morao hape ka koloi ke sheba hantle ka fumana hore le lemati le ka pele le lona le butswi moya wa ka wa mpolella hore mohlomong monga ntlo o sa tswile mme o rata hore ho ko kene moya o phodile moya wa hoseng yaba ke ya feta ha etsa mosebetsi wa ka moo ke neng ke lokela ho etsa mosebetsi teng lona tsatsi leo ke ile ka khutla bosiu ka bohora ya borobong ha ke khutla ke ne ke bapala sefela sena sa Dumi Mkokstad ulwandle ha hona ntho e sa mameleng lentswe la hae le lehodimo le mamela lentswe la hae le mawatle a mamela lentswe la hae le botebo ba lewatle bo mamela lentswe la hae o ske wa tshaba ho ya ho yena o ske wa tshaba ho ikatametsa ho yena le tlhaho ya tlhaho e mamela lentswe la hae o ske wa ba le letswalo hore o ye ho yena o ske wa ba le letswalo hore o ye ho yena o ske wa tshoswa ke mang kapa mang hore o ye ho yena o bue le yena le lewatle le ile la bua le yena le lewatle le ile la mo mamela le lewatle le ile la nka taelo tse tswang ho yena le sefefo se ile sa mo mamela le sefefo se ile sa mo mamela sa utlwa ha bua le sona na a ka sitwa ho bua le seo o leng kare ho sona na a ka sitwa ho bua ke hore le seo o iphumanang o le kare ho sona motsotsong ona bona lewatle le le kakang empa le ile la utlwa lentswe la hae ha ko le bue mommamedi ka quthing Lesotho jwalo ka o dutse le nna ya re ha ke khutla mantsibuya ka yona tsela yona eo ka fumana hape le mati lena le ka pele le ntse le butswi ka ema ka sheba hore na ebe ho etsahala eng lapeng lena ka hlodisa ka fumana hape le monyako wane o ka pele o ntse o butswi ka bona ho kena motho yaba ke emela pejana mane ka koloi ya ka hobane ke ne ke mametse sona fela sena seo ke tswang ho bapalla sona sa Dumi Mkokstad ka emela pejana mane ka sheba ka bona o kena batho ba babedi ha ke santsane ke maketse ke bona o kena batho ba bang ba bararo
go tloa mona ke bona o kene mong a jere mekotla a kena le yena gona teng moo ka nka koloi ka e koba itsa ke e koba hape ka re e re ke ilo feta ka nako eno ha ke khutla hape ke re ke ilo feta ke bona o kena motho e mong hape fela monyako o ntse o butswe monyako ona o ntse o butswe ka e koba kgetlo la bobedi ka tsamaya ke ne ke lokela ho sebetsa motseng ono matsatsi a mahlano ya ba ke a ipolella gore ka letsatsi le hlahlamang ke tla tswa e sale hoseng haholo ke ilo feta ka moo hape ha ke ya hape ke atamela moo ke bona bathwana ba teng mono ke tla ka koloi ke ba otla ka mabone ke feta monyako o ntse o butswe le o ka pele o ntse o butswe ke mesong e meholo ka bohora ya bone monyako ona o ntse o butswe ka ipotsa dipotso gore na ebe ho etsala eng mona ka tsamaya ka etsa mosebetsi wa ka khutla ka sebedisa yona tsela eo jwale ne ile motshehare ha rampa motshehare ha ke khutla hape ha ke feta moo ke bona ntja ke ena e ya feta bile e ya kena hao ke bone fela hao dintja tse pedinyana tse pedi tse tharonyana mono le tsona ntja tseo di jwang di a bonala gore ha ona motho ya di hlokometseng di a itlhokomela tsona ka botsona ha no shebile ena e nngwe ntja o no tla nahana gore ebile e kentswe leleiri go ya ka moo ne ebile e tsamatsama ka teng ha o shebile hape o e sheba e khutla o no tla nahana gore ke motho o kentse matsoho ka pokothong e ne e sa tlhokomeleha hohang ya kena ke bona le yona e kena moo monyako a e qetile le yona ya tswa ke yane ene nngwe ya kena ke yane ebile e lo tswela ka kwana ka ra gore ke eme ke shebe gore na o etsala ntlong ke bona o hlaha motho a ntse a fiefiela mono ebile a ntse a re jo ha se ke a tlala maphela mona ke qala ho bona maphela a makana jo ke qala ho bona maphela a makana o ya fiela mo lefielo la teng le lona o a le bona hore lena lefielo khale le di bona le khutshwanenyana le felletse ka letsohong o ya fiela hona teng mono o lla ka maphela o lla ka hore ntlo ena e tlala le ditshintshi o ntsa bua o ya bua ke bona ho tswa motho ke bona hape bile ho tswa motho e mong ke re banna o etsahala eng monyako ona o butswe monyako ona o ntse o butswe monyako ona ha e sale ke tsama mono ha ke ya ka o bona o kwetswe ha ke ya ka o bona o kwetswe moya wa ka wa hana ha ke tloa moo ke emeng teng moya wa ka wa hana ha ke tloa moo ke emeng teng itse ke re ke sa shebile ke bona hape ho tla batho ba bang ba babedi ba tshwere thepanyana ba kena hona ntlo yona ena ntlo ena yeo ntseng ke botsa hore na ho etsahala eng mona menyako ena e butswe ba kena ba tswa gore mona ho fielwa ditshintshi ho fielwa dirurubele ho fielwa maphela gore batho ba kena ba tswa yena hey a tso bone ntwe jwalo ha o
sheba nako ka ra lenaneo la Makgulong A Matala re dula metsotsong e 20 pele ho hora ya 10 hantle e 20 pele ho hora ya 10 ka nako eno ke ne ke bapala pina ya Bethusile e reng Simile o Simile umzuzwana o jwalo Bethusile ke mo mametse ka hare ho koloi ya ka ke shebile ka tlung ena ke sheba metsamao ao lehodimo le lokile ngwaneso lehodimo le lekwile lehodimo le letle lehodimo ha lena mathata le letle ha o ya ho lona tsohle tsa hao di lokile yaba ke ba le letswalonyana ka re batho bana ba tla re motho enwa ka koloi ena re mmone ke matsatsi re mmona a feta theosanyolosa mommamedi ka ba le sebete ka re ke ilo kena ka re mo ke ilo kena ka re modimo mphe matla ke kene ke batla ho bona hore na ho etsahala eng mona ka kena ao ka kena le nna la kena dinyana la taule diphakaphaka ka kena mmamarielle wa dija batho ka kena fatlheo sena le nna ke se tisitse kere ha ebe ho na le motho ka hare ya tla botsa o tla kopana le fatlheo sa tau ka kena itsa ke kena ka ba ka tswa ka kena hape ka khutla ka tswela kwana ha se ke tswa kgetlo lena la bobedi ke enwa ho na le motho mona o tshwere metsi hona monyako mona metsi phaka ka tlameha ho tlola hona metsi fela go phaka ke he banna ho etsala jwang mona ka itsamela le nna ka ya koloing ya ka itsa ke fihla ka koloing ka dula ka koloing ka tshwara pene ka nka buka ya ka yeo ke ngolang ho yona ka sheba hape monyako mane ya ba ke re ho jwalo mommamedi ka re ho jwalo mommamedi mongwe tla mpotsa a re wa re ho jwalo ya eng mommamedi mmamele hantle selemong sena sa 2023 re kopa hore o ske wa etsa phoso ya o lahlehelwa ke boitshepo ba hao motho ya senang boitshepo ha o beha ka sekgowa o nka o lata sekgoweng kwana o tla re self confidence motho ya senang boitshepo bo tsitsitseng o tshwana le ntlo yeo mamati yona a dulang a butswi fela ha o sena boitshepo bo tsitsitseng o tshwana le lemati le bulehileng fela ho kena eng kapa eng le mating leo ho tswa eng kapa eng le mating leo ha fela bophelong ba hao o ka fellwa ke self confidence ha bophelong ba hao o ka fellwa ke boitshepo ba hao o tshwana le lemati le buleileng o tshwana le lemati le butswing ho kena ntho e nngwe le e nngwe ha o le ngwanana
ha o ka ratana le moshemane ya senang boitshepo, ya sa itshepeng, o tla o rwaka ka mehla. Ha ana boitshepo. Ho yena ho kena ntho e nngwe le e nngwe. O tla o jwetsa ka moo o ratanang ka teng, o tla o jwetsa ka moo o leng ka teng, o tla o jwetsa hore o ratana le ditjhomi tsa hae, o tla tsamaya o jwetsa hore o bone ditjhomi tsa hae di se di shebe. Kore ke motho ya senang boitshepo, motho ya senang boitshepo, ya hlokang boitshepo, ho yena ho kena ntho e nngwe le e nngwe. Motho e motle bophelong ba hao, ha o ka hloka boitshepo, o tshwana le yona ntlo ene ke buang ka yona hona jwale. Tshwana le yona. Le o ka hloka boitshepo bo felletseng mosebetsing, ha o etsa mosebetsi wa hao, o tlo tshwana le yona ntlo ena. Ho tlo kena eng kapa eng ho wena. Mang kapa mang ha tla ka ntho e itseng ya kena. Mang kapa mang ha tswa ka ntho e itseng e ya tswa. Mang kapa mang ha fihla ka ntho e itseng. Kore ha ona boitshepo. Ha o sena boitshepo, o batla le ho indoswa ke batho ba bang. Motho ya senang boitshepo o leshano le ho ba le leshano, hobane ha ana boitshepo. Motho ya senang boitshepo o maka, o leshano, hobane ha ana boitshepo. Ntho ye nngwe le ye nngwe wena hape o rata le ho blame batho. Ngwaneso, ha o sena boitshepo o tshwana le lemati le buleileng, o tshwana le lemati le buleileng, o tshwana le yona ntlo ena yeo sale ke e sheba ka nako e tele, e bulehile. Man le mang o etsa ntho a e ratang ka nako a e ratang. A ko botse moshemane a ileng a ratana le ngwanana ya senang boitshepo, o mo buela dintho di hanao fela, o mo buela leshano, o mo buela maka, o mo neta ka leshano, o mo neta ka maka. Botsa moshemane ya ileng a ratana le motho ya senang boitshepo, botsa ntate ya dulang le mme ya senang boitshepo, o tlo utlwe ditaba tse lelapeng leo, hobane mme enwa ha ana boitshepo. Botsa ausi ya dulang le monna ya senang boitshepo, mmotse hore na ditaba di jwang ka tlung. A bui monna, o hlola le bata ya washing. Botsa monna hona jwale ya leng ha hae ka tlung hona jwale ka mosadi ya senang boitshepo, ha ba robala maobane ke mosadi enwa. Mosadi ya senang boitshepo, o le rata, o dipuo tse makatsang, o dipuo tse sotheileng, o dipuo tse snacks, o dipuo tse kareng le pai le fedileng. Hey, ha o tlwana le motho ya senang boitshepo ditaba, o tla o jwetsa mohlankana le hore wa tseba e ka be koloi ena ke tsamaka, ha ana boitshepo, nna e ka be wa tseba ema. Hai man, motho ya nang le boitshepo wa phahama, motho ya nang le boitshepo o phahamisa hlooho, motho ya nang le boitshepo la o le thata, wa tseba o tla feta moo. Motho ha hloka boitshepo, o tla utlwalla le ka jwala, o inehela jwaleng. O se ke wa etsa phoso e jwalo selemong sena. Yaba ha ke qeta ho ngola ditaba tsena, ke bapala sefela sa moshemane ya seng a hlokahetse. A ke re ka nako ke a ngola ke ka koloing, ke ngola taba tsena tseo ko bolellang tsona ka jeng. Yaba ke bapala sefela sena, yaba ke bapala Semi Malete, robala ka khotso monna. O tswa a reng Semi a re haufi le morena. Ao Semi, ao moshemane wa ka ke tshaba lefu monna. Phumola. Semi Malete haufi le morena. Hona ka tsatsi leo ke ne ke bapala yona pina. Yaba ke a thula ke a nahana ka gore ke le mong fela. Moruti Maine ha o fihla kelello ena e re wa tseba hore motho
ha sena boitshepo wena ke a tseba moramaine o tla e beha ka tsela ya seruti ke a tseba ngwana Chief ha ko lata tjena e le motsotso pele ho hora ya 10 o ntumella ebile o re ko o dumedise ngwana Chief Khotso wa nkutlwana ngwana Chief Ntate Motau ngwaneso Khotso ho seng hona hey hey wa hlaka ha kana tshisa ai Ntate Motau ditaba tse re di tshwereng ka jeno lena hey maine re tshwere Boitshepo a ke tsebe na re phopotsa motseng ofeng amen a ke tsebe na re kene torotswaneng kapa toropong efeng bua moruti wa ka ke nako a ke tsebe na re naheng efeng empa Boitshepo haleluya Ntate Motau taba ena ya Boitshepo ke taba ena matla haholo empa dumella le nna ke pote ka mona ka taba ena Boitshepo oh yes sir ai leeto lono le nkile ai moruti wa mohlatsa seleo moruti wa ka leeto lono le nkile Ntate Motau ke mametse ka hloko ntate ore o fitile ntlong ya mohlolo e makatsa Ntate Motau e seng hore ha se ntlo e tshwanang le matlo a mang moruti wa empa ke ntlo ya mohlolo yena ntlo Ntate Motau re leka ho e fumana hore na e jwang kakata hoba ha o feta hoseng what o bona menyako e ka pele kapa monyako o ka pele o butswe haleluya koloi ha e tsamatsama wa bona hore a tshimona monyako ona e ka o butswe le ka bona monyako o butswe oh yes jale wa ipotsa hore na eba monyako ona o butswe motho mohlomong o ka ntle o ntsa lokisa Ntate Motau o ntsa kgotha ka ntle ka po o etsang empa ha ona motho ha ona motho Ntate Motau mahlo a hao e hlile le nnete ke nnete ya tseleng empa thahasello e ntlong ena thahasello e ntlong ena ke nnete ha uwe ka ditene jwalo ka matlo a mang ke nnete na le difensere jwalo ka matlo a mang ke nnete na le mamati jwalo ka matlo a mang empa matlo a mang a kwetswe ka nako eo difensere tsa matlo a mang di kwetswe ka nako eo yena ntlo yona e le nngwe monyako o butswe Ntate Motau o butswe ka madingwadingwane o phopoletsa ka mahlo batla hore na ebe monga ntlo kapa ya dulang hayo ka ntle na mahlo a hao ha mo fumana wa mo batla yena ke ntlo e bohlokwa ke ntlo ya mofuta wa yona Ntate Motau mantsibuya hore e re nke ke potele hape ke tswe ka la Samaria nke ke no tadima ke shebe hore na ntlonyane ho etsahetseng fumana monyako o butswe Ntate Motau ke tlo fihla mo ke yanne ke re ke potolohe ke hlweletsatsana lena fela ke a fihla jale Ntate Motau o fumana monyako o ntso butswe hape mana monyako o ntso butswe jale kgetlo lena sone le batho ba babedi ha o bone taba ya bona hantle o bona ba kena tlung ena empa semelo sa bona ha o se fumane hantle ga ba re Ntate Motau hore e renka ke pote ka la osane jale ke fitlha se ka meso ka diphalana tsa pele haleluya jalo sa kopana le dintja tse pedi tse tharo ntlong e ho etsahala eng o etsahala mo ntlo ya mohlolo e tjena ga ba reng Ntate Motau o phamisa kodilo lena ka nako e ntle
Kamaring mototswa ka tlung Hallelujah. a tshwere thitapo tshwere thitapo ke tseba e sebetsa ka ntle mpa jwale e tswa ka tlung Hallelujah. butse fenstere ya hao ya koloi utlwa a ntse a komakoma ka maphele o komakoma ka dintshintshi o kopo ntate Motaung motho ena o ehlile o batla a komakoma hore ntlo ena ka re ha e a dula hantle empa ke makatswa ke lefielo goba lefielo lena ke lefielo la ka ntle ga se lefielo la ka tlung ntlong ena o etsahala eng bothata bo kae ntlong ena moruti maina ema hantle ho na le bothata ntlong ena ntate Motaung o fapakana dintja o fapakana maphelo o fapakana batho monyako o botse meya e a phuka dipula di ena monyako o ntse o botse empa taba ke ena ho sena boitshepo o kena ntho ye nngwe le ye nngwe ho wena ho sena boitshepo ntate Motaung ho kena maphele e reng ke tlo fe sebelo sa maphele ke a tseba hore ha ke setsibi sa dikokonyana empa maphele a na le mokgwanyana o mong a hore a dule motshehare tjena a kgona le ho utlwa mehato ya batho a ipatapata tjena ha ka utlwa eka ho batla ho ba nwese ke hona moo a hlahang teng teng bosiu ha a batle le bone ha le ka la tjhaba kapo le bone ha le ka la bonesa o tla bona maphele a phasalla ntate Motaung jwale ha o ho ba le dintho tse kenekenelang ho wena ntho tsena ebile di tshwana le kganya le ha re kara re ro hulela kganyeng ha o batle le ha re kara re bua boitshepo ho wena ha o batle ntate Motaung a ke tsebe ke ba re buang le yena o sokola empa ha o keke wa ba le boitshepo o jwalo ka ntlo eo menyako ya yona e butswile ntlo eo mamati ya yona a butswile ntate Motaung ke na le kgano ka tsela e kgethehileng hore le tsona ntja tsena tseo re ngono sa tsebe hore na ke ntja ha o potoloha ka kae e ka re e kentse matsoho ka pokothong hobane o bona masapwana yona a hlahile ntja tsena le tsona di ile tsa kena ka tlung ka mona tsa ena thotana jwale ha o sena boitshepo Au banna. Sena ba se bitsa fela ka hore ke amen seo ke ntseng ke se bapala hona jwang ke Makgulong A Matala ke Sonta bekeng dumela momamedi the Holy Cross Choir ke tlo kopana hape le moruti maine the Holy Cross Choir, the Holy Cross Choir, the Holy Cross Choir. Ntate maine ke ne ke fane mona ka the Holy Cross Choir. Metsotsong a mashome a mabedi ka mora ho raya leshome re tla be re ya mabenkeleng kakata mofokeng wa ka e motle. Ntate Motaung itse ha o ba hula the Holy Cross Choir. Ka hopola kgale. Hopola kgale. Jwale ntse re le tabeng ya boitshepo. Boitshepo. Ha o sena boitshepo Ntate Motaung. Ntumelle ke bue jwalo ka moruti wa Afrika Borwa. Bua hle. Ho na le mantja ntseng a o lalletse. Ho na le mantja o lalletse. Batla o hlatsa ditaba. Maine.
ba tla o jwetsa ditaba teng ebile ka o buleile re na le lentswe Afrika Borwa mona leo re le sebedisang re yena o lahlile o lahlika ntate Motau wa lahla site ba tla o tlatsa ditaba ba o jwetse wa tseba nyeo ha o batle nyeo ha o rate o tjena jwale ka lebaka la hoba o ntlo ya mamati a buleile thongo le engwe ya kena ho wena thongo le engwe ba parla ho wena thongo le engwe wa anamela thongo le engwe ntate Motau wa idumela hobane ha ona mothapo wa ae o ntlo e butsweng menyako ya yona ntate Motau a ke re bue nnete motho ya sena boitshepo hape o rata dintho tse negative motho ya sena boitshepo ha o ka tla o jere nthonyana le e sa tshwareng o a enka o matha ka yona ha o tla bona nako tse ding re kula re kudiswa ke hoba menyako ya rona ha e kwana ho kena mang le mang ya batlang ho kena ntate Motau re dumela eng kapa eng e batlang ka yona motho ya senang boitshepo ntho le engwe o e kgaka a e le jwang le ha ba ka ba re ho yena o tjena o sa itshwere e tswa kae e bua ke mang ka nako efe nako tse ding re lahlehelwa ke leeto la bophelo le dikatleho tsa rona hobane menyako ya rona e butswe ntate Motau ke kgahluwe ke taba ena ya hore ntlo ena menyako ya yona e ne butswe ntate o kena makesi ho kena tsena ntate Motau tse ke sa itsebeng tsena tse bohale ho kena di-Rottweiler di kena di etsa ntho di ratang ntlo yona e ntse butswe ha ke tsebe na re bua le mang e ka nna ba o Hammanskraal ka jeno lena kapo e ka nna ba o Volcross e ka nna ya ba Hussein ha ka jeno lena ntate Motau mo Quebeca ho a etsahala o le mati le butsing o nka ntho efe kapa efe moruti maine kena kara lenyalo ha o ka wa nyala motho kapa wa nyalwa ke motho ya jalo ka ntlo e butsing ha wa le bona o le tjameng ntate Motau nthongwe le e nngwe wa enka wa eng le taxing ha o ka wa dula ka pele hore na o dutse kae o a jwetswa na o no dutse kae o dutse pela ntate Motau ha ona koloi o dula mo saka selente jale le ha motho a ka o dumedisa o tshwanetse o lo botswa hore na ke mang a neng a o dumedisa ke mang ntate Motau ha o se hleke ke mang ya na bua le wena dula le motho a sena boitshepo o no tsaya le mang ke nga no tsaya le yena maine ke sa bona ya hore hobane ha o no tsaya le hobane ha o no tsaya ka tsela eo hobane nga no tsaya ka tsela eo tsela eo no tsaya ka yona e fapane le tsela bo ntate Motau motho a sena boitshepo o bala le dintho tse leng sio jalo bo mofumane ka tlung ntatao kapa marona ntate Motau a rata dijo jonna we a sena boitshepo o sa tla bala a motho ha tsheletse dijo o sa tla belaela hore yena o fue o tileng o fue o jwalo ka ntlo ebile se ba mo jwetsitse a kere ba re o tlo bona ha o ngwathela o tlo tshella dijo tse jwang o tlo bona jalo o so dula o bala dintho tsena kaofela ha tsona ya mosebetsi mo tlo bona batho ba sena boitshepo motho a senang boitshepo o bohloko motho a sena boitshepo o na le mathata a mangata ka ho fetisisa motho a sena boitshepo ntate Motau nthonyana e nyane fela o sa inkile o matha ka yona maine motho a sena boitshepo o hlola fela moyanyana ha o foka se setsokotsane o sa se toloka e le setsokotsane ntate Motau a re ke re botsa molomo wa Jehova re botsa molomo wa Jehova ntate Motau moseng ha ke jeno ke bua le mora le moradi ke bua le mme le ntate ha re be le boitshepo e ba le boitshepo
a re ske ra toloko hampe lenanong la Makgulong Boitshepo a se boikgantsho. Boitshepo a se boikgantsho. Ke kopa re ske ra toloko hampe ntate Motaung. E ba le boitshepo. E ba le boitshepo. Boitshepo a se boikgantsho. Boitshepo a se boikgantsho. Momamedi a ka nna etsa tagline ya hae kgweding ena. Boitshepo a se boikgantsho. Kakata Mofokeng. Jwale boitshepo bo etsa jwang ntate Motaung? Bo etsa hore o dumele le hore dintho le ha di le mpe dintho di tla loka. Boitshepo bo jwale bo re ho wena. Mona mo ke ileng ka wa ke thuto ha se kotlo. Ke kopa ke phete ba tlile ba miss call phone a moruti maine ke se ke phone ka high grade. Ntate Motaung boitshepo bo re le ba ile wa khothometse ha se kotlo empa ke thuto. Boitshepo ha ile wa khothometse ha se kotlo empa ke thuto. Fumana motho a senang boitshepo. Joey Ho senga tswa bona ntsa sheba jareteng mona. A sheba le maoto a dinonyana e ka re loto le na se e ka re ha se loto la nonyana e ka re ke khoya di ra ke so e bone motlhomola ka e bona ntate Motaung. Maine e ka ho e ka re ke khoya di ra ine tsamaya mona. Motho ya senang boitshepo wa tseba a ka re wa loya Maine o sa mo etsa letho a re o mo hloile o sa mo etsa letho o sa e hahae o sa bui le ena o sa mo tjhakele lo mo tjhakela a o jwetse mo sa mo batleng ka o sa tsamaye le mo a tsamang teng. Motho ya senang boitshepo ke tjhefu Maine. Ntate Motaung ha se tjhefu fela empaneng o ba kotsi ka hore o batla batho ba parlamentary ya hae ya o hloka boitshepo. Eya ka tsama fitla konko le batho ba ba ke shebile nako mo ile ngwana tenga ke tsebe hona le mo re tshwanetseng o potela ke la ka tsa o botsa molomo wa Jehova. Ha ke re mabenkeleng pele Mofokeng wa ka re tshware mabenkele. Tshebeletso e ratwang Lesedi FM. Maine motho ya senang boitshepo la o bua le yena ha o potela fela o a o seba ha o potela fela o bua ka tsela e bohloko hampe motho ya senang boitshepo ha re bebeleng Maine o itse jwale ke re botse molomo wa Modimo. Ntate Motaung ha re botsa molomo wa Jehova a re ke re bukeng ya Bahebero kgaolo ke 13 momamedi rona moruti o so re tlwaeditse leqhepe makgolo a robo mashome a supileng a na le metso e mmedi. Motho a senang boitshepo o kotsi hampe hobane o bona dintho tse leng siyo a ba nna di dumele e ka re di teng. Motho ya senang boitshepo dumela dintho tse leng siyo. 972 ntate Motaung re serele bukeng ya Bahebero kgaolo ke 13 ke ho yona ke tshwere pinena e tsamang tlasa ntswe la rona hanyane hore re tsebe ho balla momamedi kgaolo ke ya 13 temana ke ya botshelela ka baka leo ntate Motaung re ka re ka tshepo morena ke mothusi wa ka nke ke ka tshoa letho motho a ka nketsang. Ntate Motaung mongodi wa buka ya Bahebero re ka tshepo o ka re morena ke mothusi wa ka. Hallelujah. Ka tshepo fela ntate Motaung dintho di sa kopane ka tshepo fela o re morena ke mothusi wa ka hobane ntate Motaung boitshepo bo phamisa le tumelo. Amen. Hobane tumelo yona ke tshepiso ya dintho tse sota ba di hla go tlala morao fela o ye kgaolong ya 11 temaneng ya pele. Jwale tumelo ke tshepiso e tileng ya dintho tse lebelletsweng hape ke pontsho e kgodisang ya tse sa bonweng. Boitshepo bo jwalo ntate Motaung a bore ha dintho di sa tsamaye hantle o blame ba. Yes, hallelujah. Boitshepo bo jwalo ha dintho di sa tsamaye hantle e ba tumelo e se lata dintho tse phethahetseng.
Kakata. tumelo e be hula dintho tseo e di tlisa hona jwale ha di tlisa hona jwale be re di dumele Yes. ha o qeta o di dumela ke kopa ke re shebe temana ena hantle ntate Motau e re ke tshepiso e tiileng Ke tshepiso e tiileng ya dintho tse lebeletsweng e tiileng ya dintho tse lebeletsweng. ha e qeta e re ke pontsho e kgodisang Ke pontsho e kgodisang. ntate Motau boitshepo ha bo ba siyo ke kopa ho bolella o blame maemo ohle o blame batho kaofela o blame ntho e nngwe le e nngwe o hlola nonyana ha e fofa ho tsholouwe o hlola ntho e itseng ha e etsahala o a sejwa boitshepo ha o sena bona bojalo batho ba ba itshela taba tsa bona ba tse wena Motho ya senang boitshepo. motho ya sena boitshepo o jwalo ntate Motau ba ntho e nngwe le e nngwe hape motho a sena boitshepo e ka re bophelo bo ka potoloha ho yena fela Motho ya senang boitshepo bothata bo bong o a qabanya. jwale booki O a qabanya. bo ke bohobe ba hae ba tsatsi le leng hobane ntate Motau ha ka fumana batho ba ka supportang kapa ho tshehetsa taba ya hae jwale o ikutlwa a phethahetse Hallelujah. utlwa kelello ya hae e hlaphohetse Hallelujah. empa ke hona moo bothata bo leng teng Yes. momamedi re utlwe hantle o seng ha ka jwale ha o ka wa ba le boitshepo ha o hloke ho phethahatswa Hallelujah. ntate Motaung ha o ka ba le boitshepo ha o hloke le hore o bo phaphathwe mahetleng Maine. ha o ka ba le boitshepo wa ikgotsofalla wena Yeah. ha o ka ba le boitshepo ha o entse ntho e itseng ntate Motaung ha o hloke batho ba tlang ba tlo o opela matsoho Maine. wena o ikopela matsoho a hao Ka boe. wena ka bowena ba hao hobane ntate Motaung a mang a mabaka hore o emele batho potso ke hore ha ba keke ba tla O tlo etsa jwang? ha ba keke ba o opela matsoho O tlo etsa jwang? o tlo etsa jwang ke shebile nako mo e leng teng ntate Motaung e re ke re kgothatse momamedi re mathele bukeng ya Joshua kgaolo ke ya pele re ke re tshware temana e le nngwe fela temana ya bosupa momamedi o re o kae leqephe ke 192 Re tshwara Joshua. ntate Motaung ka nako eo Moshe o sa ile Joshua o etelletse setjhaba sa Israele pele Hallelujah. temana bosupa e se bua ntate Motaung ka boitshepo ho yena Fela o iphe matla. o iphe matla O etse ka senna. haholo O hlokomele ho etsa ka molao ohle o moshe mohlanka wa ka a o latetseng. ntate Motaung Bibele re o iphe matla O iphe matla. ha o ka emela o fuwa matla ha ba no fa matla Le khale. iphe matla Wena ka wena. wena ka bowena ba hao Iphe matla. iphe matla le ha difefo di tla wa tseba ntate Motaung ha o na le boitshepo Yes. o hlola o kene ka hara tlala Hallelujah. ha o hlaha ntate Motaung e ka re o kgotse Hallelujah. o tlo bane na boitshepo na bojwang jwale ntate Motaung mmele wa hao le kelello ya hao eba di sesa ka hara dintho ke kopa ke a di be lentswe dintho tse positive Hallelujah. qetellong o qetelletse bophelo ba hao bo fetohile ka lebaka la hobane o iphile matla Iphe ha se hore dintho di bonolo empa o iphile matla ha se hore tjhelete e teng empa o iphile matla ha se hore dintho di tsamaya bothebelele empa o ipha matla ntate Motaung ke shebile nako mo e leng teng e re momamedi nna le yena re thusahale re iphe matla ka jeno o iphe matla le ha o ka ba jwang kapa jwang o ipolelle hore ho tlo loka o etse ka senna. o etse ka senna kore ntate Motaung o setlele Yes. o etse ka senna dintho tse dinako tse dingwe wa di utlwa o etse ka ha o di utlwa Ntate Maine, re na le bana
ba yang di-university hona jwale. Ntate Motaung. E mong ha a fihla mono a ka tloha a fihla Boitshepo ya ba bo ya fela o reng ho yena ngwana wa ngwanana, o reng ho yena ngwana moshemane. O khore re ke re mo fe Boitshepo a etse ka senna a iphe matla la fihla di-university la ba ka re ba bua mehlolo le bashemane bana ba re ba fereya ba bua ntho di hana ho fela, o reng ho yena ngwana Maine. Ntate Motaung e re ke bue le moradi le morao wa ka ke re Bua ntate. Boitshepo bo tshwanetseng o be le bona ke bona. O ska ba lebala toro ya hao. Ha! E re toro e be yona yo hula. E re toro e be yona yo sutumeza. E re toro e khutlise dipuo tsa bona. E re toro e be yona e kwalang dintho tsohle tseo ba di buang. Ka o fetisisa ke shebile nako tshwanetse re kwale Ntate Motaung. Ke kopa o mathele bukeng ya ba Filipi kgaolo ke ya pele. Temana re shebe ile ngo fela ya botselela le khepe ke 944. Ha re ka ra tshwara ye nke ke bue le moradi le morawaka. Ntate Motaung re ya tloa sengone ngwana ka toro ya hao. Haebe yona kisa Boitshepo o ska ba sheba rena o rwetse dieta tse jwang. O ska ba sheba rena o apere label e jwang. Ha wa isa label toro tla o fa label. Bana ba tlileng ka label ska ba mamela eng kapa eng. Re sonele temaneng ya botshelela ke kwala lenaneo la Makgulong. Ke tshepile hobane ya qadile mosebetsi o molemo ho lona o tla fela a o phethe o isa tsatsing la Jesu Kriste. Ntate Motaung re tshepile hore ya qadile mosebetsi o molemo ho bona. Yes. Hore ba fihle ba qale university ya qala mosebetsi o molemo. Ha! O tlo fela a o phethe. Bona ba boloke tumelo ba etse ka senna ba iphe matla. Ntate re a leboha lenaneo la Makgulong re thusahetse re a aha hape o seng hona. Jwalo ka ntlo ya senang menyako mo kenang eng kapa eng. Re a kwala ka jeno lena. Re kwala ka Morena Jesu Kriste. Re ipha matla ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Amen. Ntate Moruti, amen. Momamedi ha o batla ho reka lenaneo lena la Makgulong A Matala ka jeno, nomoro mo letsetsang teng ke 051 503 3225. 051 503 3225. O ka le reka lenaneo lena wa le fumana ausi lerato o teng mono o tla o fa lona. 051 503 3225. Ke lenaneo la hao leo. Kgotso.